Уе зӕр хорз. Куыд зонут, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ 2021 аз нысангонд ӕрцыд наукӕ ӕмӕ технологиты азӕй. Паддзахад хъуамӕ йӕ цӕст дара ахуыргӕндты алы фӕлтӕрмӕ дӕр, уӕлдайдӕр та ӕрыгӕттӕм, фылдӕр ӕххуысхъуаг сты, загъта нӕ бӕстӕйы разамонӕг. Уый хорз ӕмӕ ӕхсызгон хъуыддаг у. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр скъолаты студенттӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕнтыстджын наукон куыст кӕй кӕнынц. Цӕмӕй раппӕлой, уый дӕр сын ис. Се рхъуыдыдзинӕдтыл ӕмӕ сӕ пайдайыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Йемӕ уал уын бацамондзынӕн, абон не студимӕ чи ӕрбацыди, уыцы адӕм. Се ппӕт дӕр сты уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ кӕнынц наукон ӕмӕ иртасӕн куыст. Цӕрикъаты Оксана, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты пресс-службӕйы разамонӕг, Дзантиаты Зӕринӕ, Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы методист ӕмӕ Цӕрикъаты Зауыр, Хӕххон аграрон университеты аспирант. Алы боны гас нӕм цӕут, ӕмӕ уын фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, арфӕтӕ кӕнын, иугӕр ацы аз сымах азыл нымад у, иннӕмӕй та уын бузныг уе рхъуыдыдзинӕдты тыххӕй. Фӕлӕ цы сты ӕмӕ цӕмӕй пайда сты, уымӕй та уӕ фӕрсдзынӕн а изӕр. Оксана, дӕуӕй уал райдайон, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр хӕстӕгдӕр дӕ, иннӕмӕй та ӕрӕджы дзыллон информацион фӕрӕзты апарахат информаци, зӕгъгӕ, уе студенттӕ ӕрхъуыды кодтой ног дӕндӕгты хсӕн пастӕ. Цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕтӕй? Изӕрхуар сагашемӕ дӕр кӕнӕм кӕсуячи бон ӕма дӕун дӕр салам Вера Гайтима банимадта тема, уой туххӕн ӕма наука ма технологий анз е ӕй хуарздзийнадӕ айдагъ университети ка косунцӕ, уонӕн нӕ, фал алли адӕймагӕн дӕр. Мӕнӕ фариккон анз бавдиста спортсментӕ етӕ хъӕбӕр хуарз ӕнцӕ, музыканттӕ етӕ дӕр хъӕбӕр хуарз. Фал ученыйтӕ сӕ куст хуарз ку нӕ кӕнонцӕ, удта цардӕн размӕ цӕун нӕййес. Ӕма уомӕ гӕсгӕ ба нӕ президент, нӕ Уӕрӕсей президент Владимир Путин дӕр ачи анз, нӕуӕг анз скодта год науки и технологий. Ма мӕнӕ нӕ студентти туххӕй загътай, ма ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, зубная паста дӕндӕгути гъуддагӕн нӕуӕг гъуддаг ӕримистонцӕ. Ӕма Ечи гъуддаг цӕмӕдессаг ӕй. Тукамӕ ку бацӕуӕн, хъӕбӕр берӕ зуднай дӕндӕгути гъуддӕгутӕ ес, фал атӕ ба гъуддаг уой медӕги, ӕма алли адӕймагӕн дӕр дӕндӕгутӕ фӕйнӕхузӕн нцӕ. Ӕма алли паста дӕр кӕндзӕнцӕ адӕймагмӕ йӕ дӕндӕгути гъуддаг куд ӕй, уомӕ гӕсгӕ. Ма еци гъуддӕгутӕбӕл уой разӕй дӕр ӕнӕмӕнгӕ куст цудӕй, фал мах студенттӕ ба уотӕ ӕримистонцӕ, ӕма цӕмӕй хъазар ма уа, уотӕ искодтонцӕ. Ма сӕ гъудитӕ мӕнӕ конкурстӕмӕ ку рацӕуонцӕ, уоми дӕр сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕнцӕ. Ӕма кӕд фегъустайтӕ, конкурс ес Enactus ӕма Preactum. Етӕ нцӕ международный конкурстӕ, студенттӕ мӕнӕ стартап гъуддӕгутӕ ка кӕнунцӕ, нӕуӕг бизнес ка игон кӕнунцӕ, уони астӕу ӕма Enactus-и фиццаг бунат ниййахӕстонцӕ. Ма нур на студенттӕ косунцӕ, ечи студенттӕ ба ахур кӕнунцӕ на медицинский факультете, раздӕр хундта факультет стоматологии и фармации. Ӕма се студенттӕ дӕр айдагъ стоматологи, сонибони стоматологи дохтиртӕ ка уодӕнцӕ, итӕ нӕ косунцӕ ибӕл, фал мӕнӕ фармацевттӕ ка нцӕ, уони хӕццӕ еумӕйагӕй косунцӕ. Ӕма мӕнӕ нури бони мӕнӕ науки университети ка косунцӕ, етӕ зӕгъдзӕнцӕ, нур хъӕбӕр ӕнтӕстдзийнадӕ ӕй, мӕнӕ уруссагау междисциплинарка ка уой медӕги ка косунцӕ, етӕ. Ма атӕ ба мӕнӕ айдагъ теорий нӕ, фал практики дӕр ӕвдесунцӕ, стоматологий направлений ма фармаций направлений ка косунцӕ, етӕ еумӕйагӕй сӕ бон хуарз гъуддӕгутӕ кӕнун ке ӕй. Стӕй хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты уӕд, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕ. Уӕ пастӕй тыххӕй ма уӕ афӕрсон, йӕ сусӕг дӕр нӕ загъта, йӕ фӕногдӕр ӕй кодтой, бауагътой йӕм, цӕмӕй се ппӕтӕн дӕр бӕзза ӕмӕ се ппӕты бон дӕр уа пайда кӕнын. Фӕлӕ ис иу миниуӕг. Се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ома адӕм цы рӕтты цӕрынц сӕ ӕрдзон уавӕртӕм гӕсгӕ, уым дон дӕр, уӕлдӕф дӕр алыхуызон сты. Ӕмӕ махмӕ дӕр цавӕрдӕр химикон буарыгъӕдтӕ хъуаг сты. Кӕм йод, кӕм фтор, кӕм ӕндӕр цыдӕртӕ. Ер Уый тыххӕй та расайынц канд дӕндӕгты низтӕ нӕ, фӕлӕ ма дӕндаджы фыдтӕ дӕр. Йер зӕгъӕм, сымах паста уымӕн пайда уыдзӕни? Уобӕл гъуддаг цӕуй, мӕнӕ университети ес лаборатория, ескумӕ цӕун дӕр сӕ нӕ гъӕуй, уой туххӕн ӕма факультети медӕги ес лаборатория ӕма анализтӕ кӕнунцӕ аллирдигӕй дӕр имӕ кӕсунцӕ ӕма мӕнӕ ибӕл дуккаг анз косунцӕ ӕма конкурсӕй конкурсмӕ хуӕздӕр гъуддӕгутӕ ибӕл кӕнунцӕ. Ма ка зоны, ма исони бони ба мӕнӕ устур компанитӕ куд зонӕм, уайтагъд нӕ бон куд ӕй зӕгъун. Исони бон ба мӕнӕ согуй паста дӕр нӕ бон уодзӕнӕй уотӕ зӕгъун. Чи зоны, уый се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Ӕмӕ иугӕр буаргъӕдты кой скодтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг цы у, уый аразгӕ у, цы хӕры, уымӕй. Ӕмӕ ам та не ргом аздахдзыстӕм базарадон-экономикон техникуммӕ. Ам дӕр мӕнӕ фӕстаг цалдӕр боны айхъуыст ахӕм информаци, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтат дзулы ног хуыз. О. Цӕмӕй хицӕн кӕны? Ном дӕр ма йын ӕрхъуыды кодтам, Ир. У пайдаджын дзул. Цы йӕ схуыдтат? Афтӕ ын загътай, ном ын ӕрхъуыды кодтам. Ир. Ир? Ир, о. Продолжение «Колесо жизни». Уый ӕрхъуыды кодта махӕн нӕ ахуыргӕнӕг Гаглойты Таира. Цыппар азы дӕргъы куыста именно рецепт, рецептыл архайыныл мӕ йын ӕххуыс кодтой нӕ студенттӕ. Ӕрхъуыды кодта уыцы хорӕй полбазӕгы. Ӕмӕ уыцы дзул у пайда сӕкӕрнизӕн, стӕй ахсӕннизӕн. Нырма уал байтыдтой уыцы хор Ирыстоны нӕ, фӕлӕ нӕ сыхаг республикӕтӕм. Ӕмӕ уже фӕззӕджы, фӕззӕджы уже сымбырд кӕндзысты тыллӕг, нӕ? Тыллӕг, о, ӕмӕ дзы уже райдайдзысты фыцын. Ӕмӕ фыццаджыдӕр махмӕ йӕ цӕуылнӕ байтыдтой? Зӕхх нӕ бӕззы? Зӕхх нӕ бӕззы, о. Ӕрмӕстдӕр Нырма уал, кӕсӕджы, нӕ? о, о, эксперименталон уал мӕнӕ кӕсӕджы дарддӕр бӕрӕг уыдзӕн. Фӕлӕ нын же нӕ разамонӕг Абиты Валери баххуыс кодта, патент райстам, ӕмӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм фыццаджы уал кӕй хъӕуы, уыцы дзул. Уыдонӕн Дзул уӕхимӕ кӕндзыстут ӕви нӕхи исты лабораторийы, дзулгӕнӕн? Нӕхи лабораторийы кӕндзыстӕм. Мах рамбылдтам грант, ӕмӕ уыцы гранты руаджы сцалцӕг кодтам фондз лабораторийы, фондз мастерские. О, иу дзы у кондитерон куыстӕн, иннӕ хӕринаггӕнӕджы. Афтӕ загътай, фӕззӕджы тыллӕг куы сисӕм, уӕд кӕндзыстӕм дзул, зӕгъгӕ. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ног дзулы хуызы ис ӕвзӕртӕ. Ома мӕнӕу куы сывзӕры, бицъ куы рауадзы, уӕд уымӕй. Ӕмӕ тыллӕгмӕ уӕд цӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Цӕмӕй фылдӕр, о, цӕмӕй уже куыддӕр Дыууӕ хуызы. О, Добавкӕты дӕр дзы уыдзӕн, кӕмдӕр алыхуызон уже куыддӕр иртасынтӕ. Иу ахӕм цымыдисаг фарста дӕр. Не ппӕт дӕр стӕм фӕлхасгӕнджытӕм ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бамбардзыстут. Дукани дзул куы балхӕнай, уӕд дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ куыддӕр аивы. Кӕм лӕхъир вӕййы, кӕм ивӕзын райдайы. Ӕвӕццӕгӕн дзы исты ис. Сымах дзул уымӕй хызт уыдзӕн? Мах дзул у полбӕ ӕмӕ уыцы хор у именно цымыдисдӕр уой тыххӕй ӕмӕ 10 боны дӕр куыд мӕнӕ ног фӕху, афтӕмӕй лӕууы. Дрожыл нӕ кӕндзысты? Дрожыл нӕ кӕндзысты. Ӕнхъизӕнӕй? Ӕнхъизӕнӕй, о. Ӕнхъизӕн та цӕмӕй дӕр цӕттӕ кӕны къуырийӕ фылдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уже ӕнӕуи дзы уже нӕхӕдӕг дӕр апроб кодтам тынг заманӕй дзулу. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ома йӕ ныр фӕлхасгӕнджыты бон кӕд уыдзӕн фенын ӕмӕ дзы спайда кӕнын? Мӕймӕ, дыууӕ мӕй. Ӕвӕццӕгӕн. Мӕй. Уже эксперименталон ис гӕнӕн иу гыццыл афтӕ. Уӕхи дукани уыдзӕн, кӕмӕй уӕй кӕндзыстут? Нырма уал нӕхи столовый. Уӕй нырма нӕма. Хорз, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, кӕй апарахат уыдзӕн, ууыл. Зауыр, уӕдӕ Хӕххон аграрон университет та кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыди йе рхъуыдыдзинӕдтӕй. Уый дын дуртӕ бирӕ кӕм ис, уыцы зӕххытыл кусӕн машинӕтӕ. Уӕдӕ картоф ӕмӕ нартхоры кой дӕр нал кӕнын, цыхтытӕ, къӕдор, ӕхсыры продукттӕ. Фӕлӕ ды бӕлвырдӕй кусыс картофимӕ. Цӕмӕй дӕм цымыдисаг фӕкасти картоф? Ну, картоф дуккаг дзол. Уомӕ е хъӕбӕр полезный культурӕй, уобӕл берӕ адӕм косунцӕ. Государстви медӕгӕ хъӕбӕр гъӕуагӕ культурой туххӕн ӕма фулдӕр хай адӕми картоф Ӕнцон ӕлхӕнӕн, ӕнцон хуӕруйнаг кӕнӕн си ӕй, алчидӕр си кӕнунцӕ патӕкӕ, крахмал, просто фицунмӕ, хуӕрунмӕ, чипситӕ, ӕндӕртӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ мӕн хъӕбӕр интересный фӕккастӕй картофи куст, уой ба ма сельхози медӕги селекци, нӕуӕг сортитӕ. Ма сабургай-сабургай первый курсӕй кустмӕ включаться кодтон. Ма нур уже аспирантури авдӕймаг анз косун уой хӕццӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Хъӕбӕр. Фӕсмон никуы фӕкодтай? Фӕсмон нӕ. Некӕд ибӕл рафӕсмон кодтон, уой туххӕн ӕма уотид куст хъӕбӕр интересный куст ӕй. Дӕуӕн дӕ картофтӕ цӕмӕй цӕмӕй нӕуӕг сорт скӕнай, уой туххӕн дин фиццаг гъӕуй аллихузон сортитӕ подобрать кӕнун, ма си цӕмӕй хуӕздӕр рартасай, ма скреститься скӕнай, ма уой фӕсте дин си ка рауайа, уомӕй дзӕбӕх сорт саразай. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы картофы ног хуызтӕ ӕрхъуыды кодтат, скодтат, нӕ, уыдон цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕтӕй? Нур еу сорт государственный реестрмӕ внести скодтонцӕ, хонгӕ кӕнуй осетинский. Е хуӕздӕр уомӕй ӕй ма махмӕ юбке хуарзӕй аразунмӕ хъӕбӕр дзӕбӕх урожайтӕ дӕттуй. Е адӕ дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх ӕй, адгин ӕй, крахмал си хуарз ӕй, зӕгъгӕ. Фал фулдӕр засухӕмӕ устойчивый ке ӕй, уомӕ гӕсгӕ. Махмӕ юбке ахид рауайы, например, Кабардино-Балкарий дӕр, Мӕздӕги дӕр засухӕ уарунтӕ нӕ фӕууй. Ма ечи момент фӕууй уотӕ, ма адӕм ниййаразунцӕ ести сорт, засухӕмӕ бахауй, ма син фӕсте урожай нӕбал фӕууй. Ӕмӕ ӕркӕс-ма, наукӕйы цыфӕнды къабаз дӕр фыццаджыдӕр уымӕн кусы, цӕмӕй йе рхъуындыдзинӕдтӕ фылдӕр ӕмӕ ӕнцондӕрӕй хӕццӕ кӕной фӕлхасгӕнджытӕм, адӕммӕ. Йе зӕгъӕм, сымах продукци куыд нырма уал фыццаг фӕлварӕнтӕ ӕртӕккӕ кӕй кой скодтам, уый, фӕлӕ ма ис иннӕтӕ дӕр. Цӕмӕй ӕнцондӕрӕй хӕццӕ кӕной адӕммӕ, уымӕн цы бакӕнын хъӕуы, Оксана? Мӕнӕ мах кӕци гъуддӕгутӕбӕл дзурдтан, етӕ хаст цӕунцӕ мӕнӕ прикладная наука ка е. Уой туххӕн ма ес фундаментальная наука ма прикладная наука. Ӕма прикладная наука уой нӕ бон ӕй цалдӕр анзи медӕги дӕр базонун, чи кустонцӕ ученыйтӕ ма кӕсун, базонун хуарздӕр Йӕхи куд ӕвдисы уымӕн? Ӕма мӕнӕ ечи гъуддаги ба ӕнӕмӕнгӕ хъӕбӕр гъӕуй, цӕмӕй айдагъ паддзахадӕ, университет ма еумӕ косонцӕ, фал ма си гъӕуй ӕртиккаг гъуддаг, элемент, кӕци ӕй бизнес, кӕци ӕрбацӕуй ӕма гъӕуама фӕйнӕ ӕ зӕрдӕмӕ уотӕ фӕццӕуа ӕма ӕхца радта, цӕмӕй идарддӕр ечи гъуддӕгутӕ размӕ цӕуонцӕ ӕма цӕмӕй мӕнӕ ечи дзолдӕр айдагъ сӕхе столовый ма уа, фал туккӕнтти дӕр, нӕ супермаркетти дӕр горӕти гъуама уагъд цӕуа. Зубная паста кай, картоф дӕр, ӕндӕр гъуддӕгутӕ дӕр. Ӕма ечи гъуддӕгутӕ ӕнӕмӕнгӕ ӕнцондӕр ӕнцӕ кӕнун, уой туххӕн ӕма нури рӕстӕги ӕригон ученый зӕгъӕм, змӕлгӕ ку кӕна, уӕд хъӕбӕр берӕ гъуддӕгутӕ ес, мӕнӕ грант, гранттӕ ка нцӕ, уони медӕги искӕнун, цӕмӕй дӕ гъуддаг размӕ рацӕуа. Гранттыл гыццыл фӕстӕдӕр куыд аныхас кӕнӕм, уый мӕ фӕнды. Фӕлӕ йе зӕгъӕм, ӕхцайы фӕрӕзтӕй уӕлдай, афтӕ нын загътай прикладной наука, зӕгъгӕ, цӕмӕй уый цӕлхдуртыл ма, ма къуылымпы кӕна. Цавӕр цӕлхдуртӕ вӕййы уӕ размӕ? Цӕлхдуртӕ, уӕд мах уой медӕги косӕм, нӕхе университеттӕй зӕгъун, цӕмӕй студенттӕмӕ ку рбацӕуй, уӕд мӕнӕ первый курс, фиццаг курсмӕ ӕрбацудӕй ӕма мӕнӕ мӕхеза мӕнӕ цуппар анзи тагъддӕр ку фӕййонцӕ, ма мӕ диплом райстон, ма ралӕгътӕн ардигӕй. Фал фӕйнӕ университет цӕйбӕрцӕ гъуддӕгутӕ абонӕнӕй раттун, цӕмӕй ӕхе бавдеса. Мӕнӕ раздӕр зӕгъӕм феппайнагӕн, ӕгасӕйдӕр юридический, экономический факультеттӕмӕ уайунц, уадӕнцӕ ма нур дӕр ма берети зунд уотӕ кондӕй ӕма уордӕмӕ ку бацӕуонцӕ, уӕд царди дурдтӕ райгом уодзӕнцӕ. Иннӕ факультеттӕмӕ ба Уотӕ цимидессаг цӕмӕннӕ кӕсуй? Ма нур ба феппайнагӕн зӕгъдзӕн физико-технический факультет. Физико-технический факультетти студенттӕ нури медӕги мӕнӕ фӕстаг ӕртанзи ка ахур кӕнунцӕ, етӕ мӕнӕ ӕртиккаг къурси ка нцӕ, дуккаг къурси, етӕ ачи бон Объединенный институт ядерных исследований кай, уордӕмӕ цӕунцӕ, стажировкӕ уоми кӕнунцӕ, ӕма син кусти бунат уоми сӕхе дзӕбӕх ку бавдесунцӕ, уӕд син фӕззӕгъунцӕ, ами зайетӕ ма идарддӕр уӕ кусти гъуддӕгутӕ ӕндӕрхузи уодзӕнцӕ. Ами ку байзайонцӕ, уӕддӕр сӕ бонӕй ӕвдесун айдагъ мӕнӕ горӕти косӕн ӕма ӕндӕр нечи. Фал университет игонӕй ӕма сӕ бонӕй косун иннӕ паддзахадти хӕццӕ дӕр ӕндӕрти дӕр. Ӕма уомӕн ӕма факультет косуй, размӕ цӕуй, партнертӕ нӕмӕ ес, ӕма етӕ ба айдагъ мӕнӕ йӕ наукон траекторий ка е нӕ косуй, фал ӕгасӕйдӕр адӕмӕн туканмӕ цӕуӕн ӕндӕртӕмӕ йӕ карьерный гъуддаг дӕр, йӕ ӕхцай гъуддаг дӕр ӕндӕр хузи кӕнуй. Сӕ бон у фидӕнмӕ уӕндондӕрӕй цӕун. Ӕма мӕхи цавӕр хъуыдыйыл ацахстон, ӕрдӕбон загъта юридикон ӕмӕ экономикон факультетты кой. Ӕмӕ уый бӕрӕг у, нӕ университеты дӕ бон у уӕлдӕр ахуырадӕй равзарын. Бынтон ӕндӕр уавӕры сты астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сусӕг дӕр нӕу, сымахмӕ фылдӕр цӕуынц бонзонгӕдӕр фӕсивӕд. Йӕ фӕсив, йӕ дӕсныйад афтӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ чи равзӕрста, хӕринаг кӕнын, адджинӕгтӕ кӕнын, ӕндӕр цавӕрдӕр куыстытӕ. Сымах фӕсивӕд цӕмӕй разӕнгард кӕнынц наукон куыст кӕнынмӕ? Мах фӕсивӕд вӕййы мӕнӕ ер олимпиадӕты сӕхи равдисынц. Ер фарон фыццаг хатт сымбӕлдыстӕм Уӕрӕсейы стырдӕр олимпиадӕйы финансовая грамотность, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы олимпиадӕ цӕуы ӕртӕ этапы. Фыццаг вӕййы заочный, тестирование онлайн ацӕуынц. Уый предметтӕм гӕсгӕ? Уый финансовая олимпиада. Уым сӕхи вдисынц се ппӕт дӕр студенттӕ кӕй фӕнды сӕхи фенын кӕнынмӕ ацӕуынц олимпиадӕ. Уыцы олимпиадӕ у рекомендованный министерством просвещения. Победительтӕ чи сты, уыдон равзарынц хуыздӕр вузтӕ, экономические вузтӕй. Ма уырдӕм бацӕуынц уже целевое направлениемӕ, уже бынат бацахсынц именно бюджеты бынат. Ма фарон нӕм рауади афтӕ ӕмӕ авд студенты рацыдысты финалмӕ, ма ацыдыстӕм Ставрополмӕ, уыцы университетмӕ. Фӕлӕ мын пандемийы тыххӕй бакъуылымпы стӕм, о, фӕлӕ ныр ацы аз та нӕм афтӕ рауади мӕ фыццаг хатт астӕуккаг учебный заведенийы уыди махмӕ очный этап, зӕгъгӕ. Мӕ уыдысты нӕм уазджытӕ, уыдысты нӕм министрады минӕвӕрттӕ, национ банкӕй, уӕдӕ СОГУ-йы представительтӕ дӕр, ГМИ-йы представительтӕ. Ӕмӕ уыдон фенын кодтой, равдыстой, уӕдӕ нӕм зӕрдӕтӕ балӕвӕрдта нӕ хицау. Стӕй Олимпиадӕ куы фӕци, уӕд гӕххӕттӕ иууылдӕр ӕмбырд кодтам ӕмӕ сӕ арвыстам Мӕскуымӕ ӕмӕ мӕнӕ гъер ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Хатдзӕгтӕм, нӕ? Хатдзӕгтӕм. Ӕмӕ кӕд уӕлдӕр скъолаты ногдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ фыццаг фылдӕр баст вӕййынц техникӕимӕ, наукӕйы рӕзтимӕ, прикладной наукӕ куыд фӕзӕгъут, уӕд сымах студентты ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ та фылдӕр кӕцы къабазы? Бирӕ студенттӕ нӕм и, мӕнӕ Ӕвӕццӕгӕн, уӕ куыстмӕ гӕсгӕ, уӕ ахуыргӕнӕндоны куыстмӕ гӕсгӕ фылдӕр ног рецепттимӕ, нӕ? Ног Исты ног рецепттимӕ. хӕринӕгтӕ кӕнӕ хойрӕгтӕ ӕрхъуыды кӕнынимӕ. Уый дӕр у. Фылдӕр уыимӕ баст Фылдӕр вӕййынц. у. Хӕххон аграрон университеты цы традицитӕ ныффидар ис, уым уӕвгӕ куыд бирӕ уӕлдӕр скъолаты, афтӕ стыр ӕргом ӕмӕ ӕххуыс кӕнын стыр ӕргом здахынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц ӕрыгон ахуыргӕндтӕн. Ды, ӕрыгон ахуыргонд, аспирант, дӕхиуыл цавӕр ӕххуыс ӕнкъарыс? Идарддӕр кумӕ рацӕудзӕн мӕ кустмӕ? Фӕнды мӕ базонын, ӕрыгон ахуыргӕндтӕн куыд ӕххуыс кӕнынц? Уымӕн ӕмӕ ды дӕр аспирант, иннӕ дӕр аспирант. Ды дӕр ахуыр кӕныс, уый дӕр ахуыр кӕны. Фӕлӕ ды наукон куыст кӕныс. Цӕмӕндӕр дӕ фӕнды, уый та нӕ. Ма фиццаг бал цуппар курси бакалавриат ма ку фӕуунцӕ, уӕд сӕмӕ на отдельной части есть административный корпусе. Ма студент ку фӕууй ахур, уӕд имӕ где-то в августе, когда уже диплом, ну, диплом уже ку райсунцӕ, еу сӕмӕ ечи момент радзорунцӕ, ма сӕ бафӕрсунцӕ, куст райста, нӕма райста, кӕци сфери фӕндуй косун, кӕбӕл сахур кодта, уоми идарддӕр ӕй фӕндуй косун, сразу кустмӕ рацӕун, ӕви ма идарддӕр ахур кӕндзӕй магистратури. Еубӕл ӕй бафӕрсунцӕ, ма уотӕ ку зӕгъа, ма мӕ фӕндуй мӕ профессибӕл, кӕбӕл сахур кодтон косун, е уӕд по республике агорунцӕ ин бунат. Фӕлӕ ды равзӕрстай наукон куыст, цӕмӕ дӕ бафӕндыд? Ӕхца дзы фылдӕр фидынц, кӕнӕ исты гранттӕ дӕ бон у рамбулын, кӕнӕ дын фадӕттӕ фӕуыдзӕн? Возможноститӕ си хъӕбӕр берӕ ес. Алкумӕ дӕр ӕнгъезуй цӕун, науки ку ӕй, уӕд. Уотӕ ма фӕууй берӕ олимпиадитӕ, конференцитӕ, форумтӕ, алкумӕ дӕр дӕ бон ӕй цӕун. Дӕхемӕ ба материал ескӕбӕл косис, ма дин алкӕддӕр ес цӕбӕл радзорай. Махмӕ ма нур лабораторитӕ дӕр ес, тепличитӕ дӕр ес, будуртӕ дӕр ес. Уоми берӕ студенттӕ фӕккосунцӕ, опыт фӕннабират кӕнунцӕ. Ма уже ну, теория фӕууй, просто теория. А ба уже сразу кусти медӕг фӕуунцӕ ма и сразу зонунцӕ сӕ бон куд, ну, косун уже зонунцӕ, зӕнхӕ бафӕсмардтонцӕ куст. Дӕхӕдӕг райдыдтай уӕ университеты кой кӕнын ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсай, бакӕсӕм аграрон университеты наукон архайды тыххӕй сюжетмӕ. Цӕгат Ирыстоны хӕххон аграрон университеты ахсджиаг иртӕстытӕй иу у картофы ног мыггӕгтӕ скӕныны куыст. Проект хаст ӕрцыд Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕм ӕрвитыны программӕмӕ. Уый фӕрцы ирыстойнаг картофы мыггӕгтӕ хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр кӕндзӕн. Афтӕ хъуыды кӕнынц уӕлдӕр скъолайы иртасджытӕ. Проектыл Хӕххон аграрон университет кусын райдыдта 2008 азы. Байгом дзы кодтой зӕххы куысты, зайӕгойты, селекци ӕмӕ тауинӕгты куыстгӕнӕн кафедрӕ. Ис дзы лаборатори дӕр. Ныр хъӕуынхӕдзарадон наукӕмӕ студенттӕ се ргом ӕхсызгондӕрӕй здахынц. Мы занимаемся микроклональным Мах кусӕм картофы билцъытӕ сбирӕ кӕныныл, ӕмӕ нӕ бон сӕрыстырӕй зӕгъын у, ацы наукон куыстытӕ махӕн фадат ратдзысты хӕххон хъӕуты картофы мыггаг ӕнӕхъацӕнтӕй садзынӕн. Куысты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг уыдзӕн ахуыргондтӕ мыггӕгтӕ куы баиу кӕной ӕмӕ уыцы куыст зайӕгойтыл хорз куы фӕзына, стӕй дзы хӕрзхъӕд картоф куы ӕрзайын кӕной, ӕрмӕст уӕд. Университеты иртасӕн куыстытӕ арӕзт цӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууонхӕдзарадон министрады ӕмӕ нӕ сыхаг республикӕты ӕмкусджытимӕ. Хӕххон аграрон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студентты иумӕйаг куыстытӕ мыхуыргонд цӕуынц хицӕн чингуытӕй, кусынц патенттӕ райсыныл дӕр. Ӕлборты Алисӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Мӕнӕ ме мкусӕг дӕр бахахх кодта, ома алы ахуыргӕнӕндон дӕр архайы патенттӕ райсыныл. Йе зӕгъӕм, де рхъуыдыдзинӕдтӕй исты патент райста? Ӕхсӕзӕн земакоскӕй адтӕй патенттӕ, цуппар ӕви фондз патентти нцӕ. В основном ӕнцӕ стимулятортӕ, фалӕ стимулятортӕ роста семян, картофи семенатӕ, эдита наук технологии возделывания, нур аспирантский темабӕл дӕр еу патент ес. Статьятӕ. Ома, кӕс-ма, цы мӕ базонын фӕнды, патенттӕн цы хца райсут? Ды бӕлвырдӕй зӕгъӕм, уыдон схардз кӕныс дарддӕры наукон куыстӕн. Фӕлӕ иугӕр Уӕрӕсейы Федерацийы президент ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад расидтысты ӕрыгон ахуыргӕндтӕн ӕххуыс кӕнын, уӕд ды цавӕр ӕххуыс банкъардтай дӕхиуыл паддзахадӕй? Молодой ученый-тӕн нур федеральный программӕтӕ ес, ма Ци проекттӕбӕл фӕккосунцӕ, уонӕн дзӕбӕх финансирование выделяют кӕнунцӕ, цӕмӕй ахургонд ка е наукӕй дӕр ма ка заниматься кӕна, уой бон уа дзӕбӕх ӕнцонӕй косун, ӕхцабӕл куд нӕ тухса, е уотӕ. Уый хорз хъуыддаг у. Йемӕ уыд ӕрыгон ахуыргӕндтӕн ӕххуысыл ӕмӕ наукӕйы райрӕзтыл аныхас кӕндзыстӕм дыууӕ минуты фӕстӕ. Ныртӕккӕ та уыдзӕн рекламӕ. Нырма ныр чи рбадт телевизорты уӕлхъус, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъӕм уӕ изӕры хорз ӕмӕ уын схъӕр кӕндзыстӕм, абон ныхас кӕнӕм студентты ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты ӕрхъуыдыдзинӕдтыл. Не студийы уазджытӕ та сты уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ Цӕрикъаты Оксанӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты пресс-службӕйы разамонӕг, Дзантиаты Зӕринӕ, Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы методист ӕмӕ Цӕрикъаты Зауыр, Хӕххон аграрон университеты аспирант. Зауыр, рекламӕйы агъоммӕ дӕ афарстон, ома паддзахадӕй цавӕр ӕххуыс исыс. Фӕлӕ мӕ программӕйы ацы хайы та бӕлвырддӕр ӕрлӕууын фӕнды, ӕрдӕбон дӕр ныхас кодтам, цӕмӕй наукӕ размӕ цӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ кусой. Ивгъуыд аз мӕнӕ Оксана дӕр куыд бахахх кодта, ивгъуыд аз иттӕг ирдӕй равдыста, наукӕ размӕ куы нӕ цӕуа, уӕд низтӕ дӕр тыхджындӕр кӕндзысты. Низ, низыл фӕуӕлахиз уӕвынӕн хъӕуы кусӕнгӕрзтӕ, хостӕ, хъӕуы цавӕрдӕр техникон ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон фӕзыной, ууыл хъӕуы кусын. Цӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ӕрцӕуой, азтӕ кӕуыл рацыди, уыдоны фӕстӕ. Йе рды ӕрыгон ахуыргонд. Цӕмӕй дӕ карӕнтӕ, цӕмӕй дӕхицӕн, цӕмӕй де мгӕрттӕн ӕнцондӕр уа кусын наукӕйы ӕмӕ наукон куыст кӕнын, уый тыххӕй дӕ цавӕр ӕххуыс фӕндид райсын? Мӕ ӕнӕуый дӕр университети медӕг дӕр ахургӕнгутӕ нӕ профессортӕ студенттӕн хуарз амонунцӕ, сӕхемӕ сӕ дарунцӕ, сӕхемӕ сӕ кӕнунцӕ, бунӕттӕ ес, кӕми ӕнгъездзӕнӕй син косун. Устурдӕр проблемӕ фӕууй ма нур студенттӕ фулдӕр ачи кусти медӕг сӕ нӕ фӕффӕндуй фулдӕр. Фулдӕр сӕ гъудитӕ фӕуунцӕ кенӕ тагъддӕр ахур фӕуун, кенӕ диплом райсун. Ома сӕ цӕун нӕ фӕнды, уӕдта уый схъӕр кӕнун? Основной хабар дӕр именно ӕхцати медӕги фӕууй, уотӕ ма цӕмӕй ученый исуай, ма дин уже ӕхцатӕ дӕттун райдайунцӕ дӕ кусти медӕги. Уой туххӕн ӕй фиццаг байбӕл архайун гъӕуй дӕ кустбӕл, цӕмӕй заинтересоваться кӕнай бизнес дӕр, заинтересоваться кӕнай государство дӕр, цӕмӕй уина ма ӕнгъезуй ардӕм ӕхцатӕ дӕттун уой медӕги. Нури студенттӕн ба фулдӕр фӕндуй, цӕмӕй син сразу алчидӕр раттунцӕ, цӕмӕй сӕмӕ алчидӕр сразу уа. Фал Ӕма сӕ бамбарӕн дӕр ис, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ. Балӕдӕрун дӕр сӕ ӕнгъезуй, гъо, фал уӕддӕр фиццаг бал бакосун гъӕуй. Ома, зӕгъӕм, ногӕй та дӕ афӕрсон, зӕгъӕм, дӕу бӕлвырдӕй цавӕр ӕххуыс райсын фӕндид? Ну, ӕнӕуи дӕр косгӕ хуарз кӕнӕн, фал уӕддӕр ма государство ё минкъий е нгӕс хуӕздӕр нӕмӕ куд дара. Цӕмӕй? Бӕлвырдӕй. Хцадӕр фулдӕр цӕмӕй выделять кӕнонцӕ кусти медӕгӕн, цӕмӕй дӕ бон уа наук тепличтӕ байвӕрун. Университети медӕг тепличтӕ ес, фал ма сӕбӕл наук тепличтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр кӕнун. 80-ти годти тепличтӕ нцӕ. Ма нур еу проект ес, ма одобрит ку скӕна паддзахад. И вот наук теплицитӕ Карцинский шоссебӕл ниввӕрдзӕнцӕ. Фал бӕрӕг нӕма ратдзӕнцӕ хца, нӕ ратдзӕнцӕ конкурс рацӕуджан ӕви нӕ рацӕуджан. Ӕнгъӕлмӕ ма кӕсӕн. Бузныг дӕ дзуаппӕн. Зӕринӕ, сымах кӕд астӕуккаг ахуыргӕнӕндоны стут, уӕддӕр куыд рабӕрӕг, уӕ студенттӕ афтӕмӕй ӕнгомӕй кусынц ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ архайут ног дзулы хуызтӕ, ног хӕринӕгтӕ ӕрхъуыды кӕнын. Фӕлӕ сӕ сӕйраг миниуӕг у, цӕмӕй ӕнӕниздзинадӕн пайда уой, уӕлдайдӕр та рынчыны адӕмӕн. Йе зӕгъӕм, цӕмӕй уыцы куыст дарддӕр цӕуа, уый тыххӕй сымах ӕмӕ уӕ студентты цавӕр ӕххуыс хъӕуид? Наукон куыст. Наукон куыст цӕмӕй фылдӕр разновидность зӕгъон. фылдӕр уа, ома цӕмӕй Цӕй хуызтӕ? Цӕй хуызтӕ? Разновидность нӕ загътай, цавӕр хуызтӕ? Цӕй? Наукӕй? Дзул? Дзул. Бӕлвырдӕй дзулы кой кӕнӕм, нӕ? О, нырма уал афтӕ, о, мӕнӕн сӕрибарӕй хорзӕй ацӕуӕд. Дарддӕр уже задумкӕтеттӕ дӕр нӕм ис, ма Хъӕр сӕ нӕ кӕнут? Нырма нӕма. Хорз, та чи сыххӕсти, уыцы ӕрхъуыдыдзинӕдтӕй цалдӕр схъӕр кӕн. Кӕнӕ та нын схъӕр кӕн, цы бакӕнын хъӕуы, цавӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй фӕсивӕд наукӕмӕ тырной? Фӕсивӕд ис нӕм, ис нӕм ахӕм студенттӕ дӕр, чи тырнынц, уый ӕрмӕст мыны хӕринаггӕнджытӕ дӕр нӕ, фӕлӕ нӕм ис ӕрфарон стыр конкурсмӕ ацыдыстӕм Мӕскуымӕ, ӕмӕ нӕ иу студент йӕхи афтӕ равдыста, ӕмӕ йын паддзахад Думӕйы кады гӕххӕттӕ радтой ӕмӕ ма йӕ депутаты резервмӕ дӕр бацӕттӕ кодтой, резервы слӕууыди. Ныр дарддӕр ахуыр кӕны уже уӕлдӕр ахуырдоны. Ма нын уый дӕр тынг диссаг, цымыдис хабар уыди. Уый уе нтыстдзинад у? О, фӕлӕ наукон куыстмӕ та? Наукон куыст ӕз фылдӕр зӕгъдзынӕн, куыддӕр Ӕндӕр хуызы дӕ фӕрсдзынӕн. Дӕу дӕхи, дӕхӕдӕг дӕр нырма ӕрыгон дӕ. Дӕу фӕндид ӕртӕккӕ наукӕйы куыст кӕнын? Фӕндид, цӕуын ӕмӕ фӕндид. Цы дӕ хъыгдары? Фадат, ӕвӕццӕгӕн. Цавӕр? Иугӕр ӕрыгӕттӕн ӕххуысыл дзурӕм, уӕд ма уӕртӕ дӕр ӕрыгӕттӕ стӕт, мӕ мӕ ёй базонын фӕнды. Ай афтӕ зӕгъы Зауыр, ома паддзахады рдыгӕй фылдӕр ӕххуыс кусӕнгӕрзтӕй. Нӕ фылдӕр кусӕнгӕрзтӕй зӕххытӕй. Дӕу дӕр фӕрсын, ер зӕгъӕм, дӕу цавӕр ӕххуыс райсын фӕндид, цӕмӕй кӕнай наукон куыст? Конечно, поддержка дӕр нӕ хъӕуы. Цавӕр, цӕмӕй бӕлвырдӕй? Хцайӕ дӕр уый тыххӕй мӕртӕккӕ иууылдӕр наукӕ цӕуы фылдӕр компьютеризированный. Уӕддӕр ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ коронавирус нӕ бахъыгдардта ӕмӕ уже рацыдыстӕм фылдӕр онлайнмӕ, дистанционныймӕ. Уый дӕр ног хъуыддаг цӕуы. Уым дӕр нӕхи уже дзӕбӕх ӕрлӕууыдыстӕм, уже нӕм цыдӕр конкурстӕ, олимпиадӕтӕ дӕр ис, мӕнӕ интеграци цыдыстӕм раздӕр уал Мӕскуымӕ нӕхӕдӕг. Ныр уже абон дӕр дистанционно нӕ куыстытӕ защищать кодтам. Ногӕй та коронавирусмӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ куыд бӕрӕггонд куыд у, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг фылдӕр бакуыстат уӕ дзулы ног хуызыл дӕр, нӕ? Ома сымахӕн уый пайда фӕцис. Ӕмӕ та ногӕй раздӕхтыстӕм уыцы низмӕ, фӕлӕ цӕмӕн уый бамбарын кӕндзынӕн. Хъыгагӕн, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы минӕвӕрттӕй никӕй бон ӕрбаци, баци ӕрбацӕуын, фӕлӕ сыл систам ӕрмӕг ӕмӕ мӕм цымыдисаг фӕкасти, ныртӕккӕ академийы кусынц 120 проектыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ сты. Фӕлӕ цы сты, уый та нын не мкусӕг схъӕр кӕндзӕн. Наукӕйӕн, уӕлдайдӕр та медицинон наукӕйӕн стыр ахадындзинад ис. Уый уӕлдай ирдӕй фарон рабӕрӕг. Ӕнӕхъӕн дуне дӕр коронавирусӕй вакцинӕйы фӕзындмӕ ӕнхъӕлмӕ куы касти. Ӕмӕ ацы ӕнӕуынгӕ хӕсты ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой Ирыстоны ӕрыгон дохтыртӕ ӕмӕ ахуыргондтӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон академи хъӕздыг у йӕхи ӕгъдӕуттӕй, наукон-иртасӕн архайдӕй. Ис нӕм аст наукон скъолайы, сӕ сӕргъы лӕууынц номдзыд профессортӕ Николай Бурдули ӕмӕ Тотыккаты Валерий. Ныртӕккӕ академийы кусынц 120 темӕйыл. Ӕппӕты ахадгӕдӕрты хсӕн ис ректор Олег Ремизов разамынд цы проектӕн дӕтты, уый. Здӕхт у техникон фӕрӕзты руаджы кардиологты куыст фенцондӕр кӕнынмӕ. Тынг ахсджиаг проектыл кусынц ӕртыккӕгӕм стоматологийы кафедрӕйы дӕр. Йӕ нысан у коронавирусы фӕстӕ дӕндӕгты низтӕ цы фӕстиуджытӕм расайынц, уыдон сбӕрӕг кӕнын. Особое внимание Ӕрыгон иртасджытӕ ӕрвылаз дӕр архайынц алыхуызон конкурсты ӕмӕ арӕх свӕййынц сӕ уӕлахиздзаутӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы преми райсыны конкурсы, ӕппӕтуӕрӕсеон медицинон ерыс «Вузовская наука-йы», «Умник-ы» ӕмӕ ӕндӕрты. Фӕстаг азты зынгӕ фӕхуыздӕр академийы материалон-техникон бындур. Райстой ног медикон кусӕнгӕрзтӕ, стоматологон поликлиникӕйы бакодтой ног наукон лаборатори. Кусынц дзы 3D-технологитыл, ног томографы фӕрцы та фӕхуыздӕр низтӕ рагацау бӕрӕг кӕныны хъуыддаг. Ацы аз нӕ академийы арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ юбилейон наукон конференцийы, ӕхсайӕм студентон наукон конференци, фидӕнмӕ кӕсын рӕстӕг ӕмӕ ссӕдзӕм ӕрыгон ахуыргӕндты конференци. Дыууӕ конференцийы дӕр каст ӕрцӕудзӕн бӕлвырд медицинӕйы алы медицинӕйы алы дӕсныйады дӕр цы ахсджиагдӕр фарстатӕ ис, уыдон. Наукӕйы аз кӕй у, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц саразын бирӕ алыхуызон конференцитӕ ӕмӕ ӕмбырдтӕ. Ног къуырийы сӕ ахуырадон центры сараздзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕфсӕддон-медицинон эстафетӕ. Нӕ бӕстӕйы регионтӕй дзы архайдзысты 10 командӕйы. Йӕ архайджытӕ равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад ӕфсӕддон медицинӕйы. Ӕлборты Алисӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ сӕрмагондӕй программӕ Изӕры радӕн. Ахӕм тынг ӕхсызгон ныхас нын рауади, ома цин кӕнӕм медицинон академийы ӕрхъуыдыдзинӕдтыл дӕр, нӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ нӕхи кой кӕнӕм. Ӕмӕ Оксана, ныр та дӕу бафӕрсон. Фӕсивӕд куыддӕр ӕвӕццӕгӕн фефсӕрмы кодтой сӕ уавӕрыл радзурын. Фӕлӕ сусӕг дӕр нӕу, ӕрмӕст ацы аз ӕрыгон ахуыргӕндтӕн баххуыс кӕнынӕн Уӕрӕсейы Федерацийы наукӕйы ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министрад радих кӕндзӕн 5,5 миллиард сомы. Уымӕй уӕлдай ма фылдӕр кӕндзӕн грантты бӕрц дӕр. Ӕмбарӕм ӕй, регионтӕм ацы хца се ппӕтыл куы адих кӕнай, уӕд бирӕ не рхаудзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр капеччытӕ ис. Ды дӕр дӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг, ахуыргонд, ахуыр кодтай, ӕмӕ дӕу дӕр бафӕрсон иннӕты ӕххуызон. Цы скӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ цӕуой наукӕмӕ? И фарста еумикъиндӕр хузи скӕнцӕ мӕнӕ куд мӕхуӕдӕг аспирант, куд Совет молодых ученых на университете уой архайӕг, уотӕ мӕ бонӕй зӕгъун, чи кӕна, чи цӕуй нур. Уой туххӕн ӕма исони бон кенӕ нӕ бон чи уодзӕнӕй, е хуарз гъуддӕгутӕ нцӕ, фал цӕргӕ ба чи бон кӕнӕн. Ма мӕнӕ махмӕ студент ку рбацӕуй фиццаг курсмӕ, уӕд фиццагидӕр йӕ семестр ку фӕууй ӕма йӕ чи райсуй, уонӕмӕ ку ркӕсунцӕ, уонӕмӕ гӕсгӕ нӕ ректорат кай ӕртанзей разӕй нӕ ректор Огъуати Алан уӕхӕн гъуди скодта ӕма хуӕздӕр студенттӕ ка нцӕ, уонӕн мӕнӕ ес премия правительства, президента, фал ма искодта ӕхе преми дӕр, премия президента, удта алли проректор дӕр стипенди федуй, хуӕздӕр ка ахур кӕнуй, ечи студенттӕн. Студенттӕн ӕви аспирантӕн? Студенттӕн. Идарддӕр мӕнӕн ӕма апрели мӕйи кӕрони уодзӕнӕй Дни науки ка хуннуй, инсӕй ӕстӕймаг ӕма фарастӕймаг апрели. Ӕма хеуӕт уоми дӕр уодзӕнцӕ тӕккӕ хуӕздӕр студенттӕ ка нцӕ ӕма аспиранттӕ ка нцӕ, уонӕн ӕхцай ӕнхус кӕндзӕнцӕ мӕнӕ фулдӕр публикацитӕ ка скодта ӕндӕртӕ. Идарддӕр куд самудта, мӕнӕ ачи анз фиццагидӕр е дӕр нӕ ректор Огъуати Алан ӕримиста, цӕмӕй хуӕздӕр ӕригон ученый ка ӕй, уомӕн дӕттунцӕ преми. Уый разӕй преми сӕ адтӕй, мӕнӕ ачи анзи фӕстӕмӕ ба ечи премия дӕттинӕ, хуннуй бесконечность, ӕма ечи гъуддӕгутӕ уой кӕнунцӕ университет. Уомӕй ку рацӕуӕн, мӕнӕ кӕци гъуддӕгути туххӕй загъта, етӕ ба Уӕрӕсе кӕнунцӕ. Ӕма мӕнӕ нӕ Сӕрдар министрада ка нцӕ наука ӕма Министерство науки и высшего образования уой хецау ка министр Фальков, е наукгудитӕ скодта, цӕмӕй ӕригон ученыйтӕ ка нцӕ, уонӕн ӕнхус кӕнонцӕ хӕдзарӕ кӕнуни гъуддаги дӕр сӕ бон кредит, ипотека есун ӕнцондӕр куд син уа, ӕхцай гъуддӕгути дӕр. Уомӕй уӕлдай ба мӕн уой рази дӕр загътон, грант хъӕбӕр берӕ гранттӕ ес, ӕма Мӕнӕ ме нсувӕр куд загъта, студентти уод фӕндуй ма мӕнӕ рацудтӕн ма уайтагъд алчидӕр ес. Ӕма конд тӕбӕгъ ба мӕнӕ англисӕгтӕ мохӕн загъд ес You can't make an omelet without breaking eggs. Цӕмӕй хуруйнаг искӕнай, уомӕн ӕйкитӕбӕл басӕттун гъӕуй. Ӕма ами дӕр дӕхебӕл бавдесӕ, уой туххӕн ӕма дӕхуӕдӕг ку нечи уай, ечи компетенцитӕмӕ ку нӕ уа. Фал дӕ уайтагъд устур бунат гъӕуй, уотӕ ба ефстаг уӕлдай ӕвӕджи некӕми Ӕмӕ ма мӕ цы базонын фӕнды, Оксана, Ерманы цы ранымадтай премитӕ, ӕххуыс, уыдон фаг сты ӕрыгон ахуыргондӕн? Хуарзӕн кӕрон нӕййес, фал ечи гъуддӕгути дӕр ку райсай, уӕддӕр етӕ хъӕбӕр хуарз ӕнцӕ. Идарддӕр ба махтӕ ӕз дӕр нӕ зӕгъун, ӕма етӕ нцӕ кӕрон. Етӕ нцӕ мӕнӕ райдайӕн, мӕнӕ наукӕ ма технологи аз дӕр нур райдӕдта, нерӕнгӕ. Ӕма ер зӕгъӕм, афтӕ фӕлварӕны хуызы. Иугӕр студент хорз ахуыр кӕны ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕг уыны, йӕ бон у зонадон куыст кӕнын, уӕд ӕй аспирантурӕмӕ куы бацӕуа, уӕд уал ын ратт цӕрӕн бынат. Ипотекӕ загътай, нӕ къаддӕр процентимӕ. Цӕрӕнбынат, гыццыл фылдӕр мызд, фӕлӕ йемӕ бафыс бадзырд, ома уалынмӕ уал азы кӕндзынӕ наукон куыст, ӕмӕ дын хъуамӕ уой ахӕм ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕд уый разӕнгарддӕр нӕ кӕндзӕн ӕрыгоны. Ӕнӕмӕнгӕ кӕндзӕнцӕ. Ӕма ечи гъуддӕгутӕбӕл мӕнӕн нур дӕр мах косӕм ӕма фиццагидӕр мӕнӕ университет дӕр йӕ бон чи уойбӕрцӕ финансово архайуй. Ӕма мӕнӕн нӕхуӕдтӕ дӕр инӕм, мӕнӕ айдагъ факультеттӕ мӕнӕ ка косун райдӕдтонцӕ устур научный организаци хӕццӕ, етӕ инунцӕ, каче абитуриентцӕмӕ цӕуй, е диплом айдагъ нӕ цӕуй, фал идарддӕр иннуй, мӕнӕ бакалавриат фӕууодзӕн фӕсте магистратура фӕсте аспирантура ма идарддӕр ма научный гъуддаг куд цӕудзӕнӕй, йӕхе иннуй чи бунат ахӕссӕнӕй, уой медӕги. Ӕма мӕнӕ сумах телевидени дӕр арӕх февдесуй нӕ гъуддӕгутӕ наукон цард куд кӕнӕм, уой. Ӕма уони кӕнунцӕ мӕнӕ берӕнсти ка косунцӕ, мӕнӕ сӕхецӕн ном ка сивардтонцӕ, ӕнӕмӕнгӕ етӕ, фал син ӕнхус ба кӕнунцӕ мӕнӕ ӕригон ученыйтӕ. И нур, зӕгъӕм, мӕнӕ исторический факультет КФАРа еумӕйаг исследовани кодтонцӕ Национальный архив Финляндии ӕма наукон открытие скодтонцӕ цӕй медӕги. Ӕгасӕй дӕр зудтонцӕ финский салдӕттӕ немуцӕгти хӕццӕ еумӕ ке тухтонцӕ тугъди рӕстӕги мӕнӕ Уӕрӕсей, фал Иристони адтӕнцӕ, на адтӕнцӕ, и ба бӕрӕг на адтӕй. Уой туххӕн ӕма хумӕтӕг цӕргутӕ нур ӕрбацудӕнцӕ фашист ӕма се взаг син кӕцӕй зонунцӕ, немуцагау дзоруй, финнагау дзоруй. Ӕма на исторический факультете аспиранттӕ ка нцӕ, етӕ фӕццудӕнцӕ экспедици Толскуммӕ ӕма уоми иссирдтонцӕ уичерстӕги мӕнӕ минкъий сувӕллон ка адтӕй, нур ба карелаг ма ниффинстонцӕ йӕ гъуддӕгутӕй ӕндӕртӕ ма Национальный архив Финляндии дӕр нин устур салам берӕ загътонцӕ. Ечи гъуддаг ке райгон кодтонцӕ нӕуӕг гъуддӕгутӕ мӕнӕ тугъди медӕги гейӕ. Уомӕй уӕлдай мӕнӕ физико-технический факультет, факультет химии, биологии, биотехнологии берӕ гъуддӕгути хӕццӕ архайӕм, устур организаций хӕццӕ. Ӕма ечи гъуддӕгутӕ цӕунцӕ, уой туххӕн ӕма ес ӕригон ученыйтӕ. Дӕумӕ куыд кӕсы, ныртӕккӕ уавӕр зонгӕ пресс-службӕйы разамонӕгӕй кусгӕйӕ ӕмӕ уавӕр зонгӕ уӕ университеты ӕрыгон ахуыргӕндтӕ размӕ зынгӕ къахдзӕф акӕндзысты? Къахдзӕф фиццагидӕр мӕ фӕндуй зӕгъун, алли адӕймагӕн дӕр царди гъуддаг берӕ рауӕнти ӕхецӕй цӕуй. Ӕма куд цӕуонцӕ, куд архайонцӕ, уомӕ гӕсгӕ гъуддаг цӕудзӕнӕй ма мӕн хъӕбӕр фӕндуй ма мӕнӕ ӕгасӕй дӕр зонӕм кай Васо Абаев, кай Николай Сиукаев, кай Гоки Токати. Ӕма идарддӕр цӕмӕй ечи ӕригон нур ӕригон ка нцӕ ученыйтӕ, етӕ фӕззиннонцӕ ӕма устур бунат науки медӕги иссеронцӕ. Нӕ зӕрдӕ дардзысты. Зӕринӕ, сымахӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, искӕцӕй ӕмӕ исчи ӕххуыс кӕны, цӕмӕй наукон куыст ма мынӕг кӕна, фӕлӕ дарддӕр ӕрхъуыды кӕнат? Куыннӕ ис нын ӕххуысгӕнджытӕ, фӕлӕ нӕ студенттӕй фылдӕр кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, уыдоныл фӕхӕцӕг вӕййы ӕппӕты разӕй нӕ сӕргълӕууӕг Абиты Валерӕ. Алырдыгӕй дӕр нын баххуыс кӕны, арвиты, бацӕттӕ кӕны ӕмӕ хойы руаджы фыццаг къахдзӕфтӕ мах дӕр кӕнӕм. Дӕумӕ та куыд кӕсы, уӕ ахуыргӕнӕндоны студенттӕ разӕнгарддӕрӕй архайдзысты наукон куысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Фылдӕр кӕцы къабазы? Ӕцӕгӕн второй, третий курс. Зауыр, ды дӕхӕдӕг дӕр наукон куыст кӕныс ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстам, наукӕ алывӕрсыг у: медицинӕ, технологитӕ, фармацевтикӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дӕхӕдӕг дӕ дӕхӕдӕг селекцион куыст кӕныс. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай цавӕр къабазы райрӕзтыл дӕ фӕндид бакусын, цӕмӕй ёсы къабаз апарахатдӕр уа? Мӕбӕл фиццаг мӕн ачи куст банхӕст кӕнун гъӕуй. Тӕккӕ фиццаг. Уогӕ ба кумӕ Уый ма фылдӕр картофимӕ, нӕ? Раст ӕмбарын? Картофи хӕццӕ. Уой фӕсте ма рӕстӕг ку фӕззинна, фулдӕр косгутӕ нӕмӕ ку фӕззинна, наукӕй ка коса, уӕд ма ӕнгъезӕнӕй ӕндӕр ести культурӕ дӕр. Мӕнӕ нӕ республики фулдӕр нартихуар фӕккӕнунцӕ ма уой хӕццӕ бакосун дӕр бӕргӕ ӕнгъезуй. Ӕндӕра ба мӕнӕ Дигорский райони будурти Пионер компаний муггаг аразунцӕ. Фӕууй си ГМО, уӕхӕн дӕр уӕхӕн муггаг дӕр си качестве эксперимента бӕргӕ кӕнунцӕ. Ма цӕмӕй нӕ университет дӕр ечи сфере абон уа косун, уотӕ бӕргӕ хуарз адтайдӕ. Фал бал ачи кусти бал минкъий ахӕстӕн, адӕм нӕмӕ берӕ нӕййес, ма бал ӕй ӕнхӕст кӕнун. Фӕнды дӕ, нӕ? Емӕ уӕдӕ цы фӕндтӕ уӕм ис, уӕ размӕ цы нысантӕ сӕвӕрат, сӕвӕрдтат, уыдон ӕнтыстджынӕй уӕ къухы бафтӕнт, ӕмӕ мах, Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ, уе рхъуыдыдзинӕдтӕй, уӕ ногдзинӕдтӕй, уӕ техникон ногдзинӕдтӕй сӕрыстыр куыд уӕм ӕмӕ куыд дзурӕм, адон сты не мбӕстӕгтӕ. Уӕ къухы бирӕ бафтӕд. Салам берӕ. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм нӕ радон фембӕлды.